Horas madiamu akadongan. Akadong aku saulaon di kantor pusat HKBP. Songoni manang sudi aka ruas ni HKBP di Tapanuli Utara. Dohot ruas masyarakat. Nadong di Tapanuli Utara. Asini roha madihamu do dame nasian tuhata si paluei. Dung heheau na sugut di Jerman migor hujaha berita sian WhatsApp ni inang burusi matupang di Piaraja na masa lalo di hutata na sugut. Jalahu bereng sian pakorhon ni aka goncangan ni laloi di kantor pusat HKBP bahat nasiga di Bagas ni Purus, bahat nasiga di museum nadong di Sipolon, Jalatupa gudang dora di aka Bagas tabi do di aka kantor-kantor nadong di Tapanuli Utara. Hamu kadongan molo masa lalo songonon boido tubu aka suku-sukun dumu tu apor seaon. Alai ia lalo sada bencana alam doi. Naso tarabati hita. Alai narikot tado di apor seaot taima di ramoti de patado akan apor seai uju masa lalo. Toktong mahita hot marapor seaon na di ramoti si peluai dohita. Tatangnya koma pamaretata ni uluhon yang bupati Dr. Andus Nixon Nababan MSc asa margugu nasida ni urupan ni pamareta pusat laho mangurupi ita rakyat pature-ture akana siga pakorhon ni laloon. Songon huria na tahu patupa ulaon diakonia pakubasion tu aka na makarikoton pangurupion di hamamasa ni lalo dengan mahita masih urupan mangurupi aka ruas ni huriai dot aka masyarakat so ikon manukun hapor seonna asa bui na sida makilala na ditongos tu hatta do huriana HKBP rak bekerja sama dohot pamareta songoni manang aka lembaga masyarakat laho mangurupi aka masyarakat talungubi akan apugus na gabi mengadupi hamaolon dinguluna pakorhon ni laloon. Lasrohanu nga mangula inang kadep padita Debora Purada Sinaga laho patupa aka ulaun diakonia nomor 2 mutu hama masa ni laloon. Masih urupa mahita nasa na tau patupa aka si patupaon tu dongata jolma hiras mahita laho patupa ulaun diakoni songonima sianau padita Dr. Robinson Butar-Butar Epurus HKBP Horas